koa ndak sembayang pareman gadang tu. Atu rumah anaknya batuk rumbio baru induknya do barasaki. Dan tukar tok rumah anak angkoyo jo seng. Terima kasih biai. Jadi amaknya tarago mencari pitih untuk tukang memasang atok talatak atok tu di rumah. Pulang kawannya di rantau majak bakwa. Apitih nak do, hanya turunan atok tu baliknya jual. Itu penyakit ampuk ke pak, judi ke. Habis na liar nan jinak dijual. Rupa tak tobat-tobatnya dapat melaki mati. Jadi kutikonyo ka mati sangat payah keluar ngoknya tu. Age cik orang gaik-gaik bukaan lotiang jo atok dekat kasuannya lalok aja. Apa buka lotiang buka tok. Kalau tarang ka dekat kasuannya